Dalan, kinapudno ken biyag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay iba sa ti Proverbio 27, versikulo 4. Naranggas ken nadawal ti pungtot, ngem nakarkaro pay ti imon. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Pasensyakan bakit? No si katiad nga gasgastos dito'y balay. Amumat abasit lang ti sweldo ka maidilig iti sweldom. Awan parikot kanyak iti dayta, Roy. Anya nga ron nabasbas iti sweldom. Tinapatag, agtrab-trabaho ka. Mabainak ngamin kan ka. Kasano? Sa anak mo't apim masa iti interview iti pagtrabahwam. Talaga kasta. Saan aday ta ti panunutam? Uray kasano, adamot may tintinag mo iti savings ta. Sa bagay matkit diya. No adala ko mamastra kak atrabaho adakdakkel ti sweldo. Tapno daras ta makaurnong iti paggatang ta iti plano ta agatangan na lote. Awan met. Nagrigat namin ti agababang. Anong samlat ta ti trabahom lakay? Basta, hindi nakisuksukat. Bakit? Anya ka din dayta nga ibagbagam. Saan kunto nga aramidan ti kastaken ka, Roy? Mapana ko nagtrabaho na nang. Ano sa nyo abantayan ni baby Aywan, anak ko. Saan ka amadanagan ta? Saan ko abaybayan ti anak mo? Imbaglakit din, tada kayo ang mga awir iti anak ko nanang. Makapagtrabaho kami adwa ka ni Roy. Awan mo't lang, ter aramidak iti probinsya. Oh, di umayak langan diti syudad. Amang awer iti apo ko. Barang daras kami makaurnong ka ni Roy, kat makagatang kami iti lote dito'y syudad. Ay, sapay nagngina mo ti lote dito'y syudad. Iso nga ro dakas taunay ti panagimpan mi nanang. Ay, ada ka asi ti Diyos, anak. Magunod yo ti arapaapyo. Basta buyugan nyo iti gagat kan panagkararag. Sige nga ro dan nanang. Mapanakon, ang mga numaladawak. Itaypay nga imunan ti asawak. Nagbalon ka, Vina? Wen, insaga na anak ni nanang itibalon ko. Nasayat mat. Agsasango tayon kada eli amangan. Kunak no saan ka nagbalon, ta agudwaran iti balon ko. Saanan, kababain mat. Apay ko maamabain ka, kat nagbasit lang mat ti kanam. Kasla ka ng tipusa. Sobra mat day ta ako nam. Agpay sumat. Nayunam ti kan kanam. Saan mo unay nga imutan ti bagim? Narikat no sakit ka. Saan ko mat nga imutan ti bagik anya? Talaga akas jay laang ti pagpatinggan ti kanak. No siyak ti asawam, siyak ipalubos sa basit lang ti kanam. Apay nga minasan ka pailang nga makiasawa. Agurno ngakpay. Tapno saan to ngagproblema ti asawak na awan may pakan ko. Agurnong ka, wano, awan mangayat kan ka. Excuse me, nagadunto pa'y tagkras kanyak. Ngam saan ko lang ida kursunada. Igaraw mo man ang ti kinayabang mo. Kung kunaklang ba ta? Kinapudno na. Kursunadak ni Eli. Ngam, saan mo tasyak ti kursunada na? Agpaiso. Apay asan mo apadasan nga arman? Adakras na diti office. Naibaga na kanya. Uray pay. Padasam latamat atigasat mo. Amangan ngamin no into nagaramak at liklikan na kon. Day talang agpaiso. Amangan no pagayam lang ti pangibilbilangan na kan ka. Kalpasan nga agaram ka, liklikan na kanton. Iso ano sayat no sa anak latan nga agaram. Agurek pa iti mayat at tiyempo. O niya, sukunin na kati asawam? Wen, uraya kon, taon daway ka nun. Sika nga Agawid akmatan. Saan ko anaawis ni Eling agmerienda? Ada ka no lakad na. Naunaan ka manan. Wan nga ron. Datamot ti friend na. Ngam sa balikat din ti sumursurutan na no kasta pa nag-aawidan. Amang ano si Murot iti crush na. Siguro Oh, aday tamot gaya man ti asawa. Sige, maparak matan. Okay, bye. See you tomorrow.
Asino ti kadwam alalaki ang nakatakder itiruar ti opisina yu itay? Ni Daylan, katrabahwak. Nakisarsarita laang kabayatan ti panagururay ko kan ka. Apay mo ta kasapulan ang makisarsarita ken ka. Kabayatan ti panangururay mo kanya. Siyempre, nalpasan ti trabaho, di makisarsarita mat. Saan kami mat ngamin unay ang makapagsarita ije office? Apay nga rod api mana madagos. Apaman na nakita na. Wala, tada ka nga rudan. Iso nga agawid matan. Kasta? Mabit man lang. Ada ka di problema iti day dyan nakita? Awan, maturog tan. Masapatamanan asumbrak inton bigat. Asino ti kadwam idi nag-out tayo idi kalman? Aw-awisan nakakano ni Daylan, ngamsan mo akayat. Simuro ta kiti grupo ti crush ko. Asino nga min ti crush mo? Ni James. Ang sa anak mo tapampansinan. Sa anak sa mo type. Apay no ni Daylan langan? Saan ko at type ni Daylan? Friend lang ti pangibilbilangak kan kuana. Nasingpat mat ni Daylan. Uray na singpat no saan ko mat at type. No kasta. No kas pangarigan tagaram kan ka. Bastad? Talaga abasted. Ang aguray ka man. Apay adamdamagam. Saan mo mat nga mo? No kursunada nakjay tao. Wenno saan? Panagkitak ngamin kat bagay kayo. Pag kunamot abagay kami. Basta, kayat ko ni Dayla na para kan ka. Ngamin, nasingpet. Kan, amo na nga isa ganaan ti masakbayan. Swerte ka. No iso ti pakiasawaam. No kayat mo. Rugya akong ti mangilakad kan ka kini Ellie. Kasano ko, ma? Secret? Basta saan mo ko mga ibagbagakin ko na nga agayatakin ko na. Saan ka madanagan? Siyak ti makam mo. Saan nanto ang maamuan nga da panagayat mo kan kuana? Siyak nga tam ti karagsakan alalaki di ti lubong no kaya timnak ni Ellie. Anya ti amom, no agmilagro kat makurso na daan na ka. Oh, magdilang anghel ka sana. Oh, aday tan ti asawak. Agawid kamin. O sige, mapanak mo tan. Diyak kaya na makita kasaritam day dya adaylan na. Awan ba't mading araramidan mi? Awan nga ta? Anya matan day ta pa nagsasaom? Pagat atapan nakadi? Anya langan ti makuna dagiti makakita kada kayo. Ang mga no atapan da pa'y nga da relasyon nyo. Narugit unay ti aday ti panunot mo. Agkursunada ni Daylan ken ni Ellie akatrabahuan mi matlaang. Apay nga rod akanayon ang nadagkat kan ka. Dakas ka di no makiistorya jay tao? Amo namat nga dan asawak. Liklikam day dya lalaki. No kayat mo anasayata. Anya nga rod ti kayat mo nga aramiidak, ha? Saan ka nga umas asidig kanyak tapagim imuna nakati asawak, kunak? Basta liklikam. Saanin ang masapul nga ibagam ti kasta. Awan matmadi nga inaramid na kanyak. Apay kumaaliklikak. Siguro. Kay kayat mo mat nga umas asidag kan ka day dya lalaki anya. Ay, diyak kamukan ka. Kas tagayam ti pagkit-kitam kanyak nga asawam. Nangagko tinagsaritaan nyo iti asawam, Vina. Agimimon samat. Kas lakas tan-ananang. Apay, anya tinapasamak. Apay nga agimimon. Gayam ko laang ni Daylan nanang. Katrabahwak. Ngam pagimimunan namutan. Namindwa ngamin anakita na akasasaok ni Daylan. Ay katliklikam latan aday dya alalaki. Tapno awan ti parikaw. Kasla nagmadi mataliklik ang awan mo't dakas ngay naramid na kanyak. Di ibagam apagimimunan ti asawam. Kasla mabainak mo't amang ibaga ka ni Daylan iti dayta nanang. Ni Ellie ti kursunada na. Kaya't kung tupay atulungan ang mangaram ka ni Ellie. Ta sana amay turad ti agaram. Kasano nga road no day tamo ti makagapaw ti pagapaan yaw. Adakan kwa na ah. No panunutan na nga damadi nga aramidag. Basta, nadalos ti konsensyak nanang. Oh, apay anak karupangat ka sumrot dito opisina, Roy. Ada problema? Tsak man mo, manang Olivia. Italaang ang makariknak iti kastay. Anya ti marikrik nam. Agim imo nak iti katrabahuan ti asawak.
Apay, anya tinakitam. Numapan ko sukunin. Kanayon ko ang makita ka istoryana day di lalaki. Am-am mo mat siguro ti asawam. Panagkunam ka di kat maaramid na ti manglipot kan ka? Di tayo may baga day tamanang. Anya ti amok ngay, no masulisog man. Kumusta ti cellphone ni bakat mo? Awan ka di ti password na? Awan mat. Ano kasta nga rod? Awan ilamlamang na. Hanggang saan nga rod nga agtal na ti panunot ko manang. Labanam day taarik nam, Roy. Makadadaal iti relasyon tinakaro a panagimon. Saan nga mo ni Vina nasapak ang nagaw ti trabaho ko? Aglingedak, kat si putak ti irurwar na iti opisina da, no kadwa na day dya lalaki. Oh, day dya ni Vina. Awan mat kadwa na rimwar. Saan pagpakita? Agsiputak. Day dya ni Daylan. Umasidag manen iti asawak. Oh, akuray kaman tamapan ko man lang danugan. Hoy, lalaki! Atay wam ti asawak! Anya ka kadi, Roy! Apay nga danog ka! Anya ka di ti parikot mo, pare. Atay wam ti asawak! Pag-imimunan na ka di. Agpagayam kami lang ka ni Vina. No saan mo kayat nga na makisauan no makigayam iti asawam? Saan mo apagtrabahon? Pagyanam latan iti balayo. Umay kan, Roy! Agawitan! Kababain! Datayon tikit kitaan dagiti tao! Kababain da ito nga inaramid mo ijerwar ti opisina, Roy. Diyak nagawidan ti bagik. Gaputa sursurutan na kaday di lalaki. Pagayam laang ti pangibilbilangan ni Daylan kanyak kunak lang arudan. Ngamapay asaan ka amamati. Akim imunak nga rod. Agim-imon ka nga awan mat pangibasaram. Anya klase ti panagpampanunot dayta. Gaputa ay ayatan ka. Saan akas ta ti panagayat, Roy? No di kat kina-insecure. Anya nga rod ti kayat mo nga ramidak. Agtalag ka kumakanyak nga asawam. Ngamno saan mo amay pa ay dayta panagtalag. Sige, sumardengak iti trabaho. Agyanak laengan dito'y balay. Katsikan ti makamo iti amin. Diyak lamon, numatong palpay ti arapap ta maadaan iti buko da balay. Vina, pasensya ka na. Nakulapan lang ti panunot ko. Mas daawak. Apay apagatapan nak. Katrabaho balay laeng matiayan ko. Imbag kumaan, no sa anak nga agawid dito iti rabi. Diyak ngamin kaya ta maagaw da ka, Vina. Diyak amon no niya ti sawakan ka. Hagsakit lang ti ulok ang makisarsarita ken ka. Nasaysayat siguro na sumardeng akong ngagtrabaho. Saan, Vina? Saan matakas ta ti kayat ko ang mapasamak? Anya nga ron ti kayat mo ang mapasamak. Sige. Liklik akong ti agimon. No kasta, agkid daw ka iti pamakawan ka ni Daylan. Gapo iti panangkabil mo. Awan basol jay tao. Siyak ti mabain iti naramid mo. Sige. Kasaritak ni Daylan. Pasensya ka lang man iti panang danog ko kan ka, pare. Pakawanin nak. No kasta, nalawlawaganan ti panunot mo, pare. Ay ayatak nga minunay ti asawak. Katjak kayat nga da makasiningid na lalaki. Nasingpot ti asawang, pare. Ay ayatin na kaunay. Iso nga awan rumba nga pagimunam. Pasensya ka kuman, pare. Kat ikarkarigatak met tayo napukawan ti panagimimon ko. Aramiden, pare. Awan na sayaat nga idden ti imon. Dadaelin na kayo lang agasawa. Nang runa, no awan matrumba nga pagimunam. Uwan, pare. Aramidek. Gapo tadyak kayat agapo iti panagimimon ko. Kat saan mi amatungpal dagiti arapahap mi iti biyag. Makadadaal iti pamilya tinalabas a panagimon. Tati maysa akang runaan iti relasyon kat ti makuna a panagtalak. Kontrolan tinalaos nga imon nang runa no awan matirumbang a pagimunan. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan
Anay tampok, dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Isurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.